The next. The next. मतलब इतना गैप रहना चाहिए लीज रोड। अच्छा। इसका बाद ये इतना गैप रहना चाहिए हिसाब में। पूरा रस्सी भी ऐसा है। हाँ। लास्ट टाइम जब ड्राफ्टिंग होगा, इधर में तो 1 इंच, इधर में 2 इंच। हाँ, ये फोटो खींचने से मालूम हो जाएगा देखने से। बहुत लोग क्या करता है, पूरा ऐसे करता है, नहीं तो बहुत दूर रखता है, तो ऐसा ठीक नहीं है। ऐसा पोजीशन में ठीक होता है। ऐसे दबाने से उस साइड नहीं दिखेगा, इस साइड से करने से तो दिखेगा आराम से। तो ये दबाने से निकला नहीं, तो इधर दबाइए तो निकल गया ये। हाँ, तो एक बार इधर दबाया तो नेक्स्ट इधर ही दबाना पड़ेगा ना। यही दो जगह है, एक बार इधर दबाइए, एक बार इधर दबाइए, एक बार इधर, एक बार इधर, इधर उधर उधर नहीं, सिर्फ ये और ये, ये और ये। हाँ। The Denting कर रहा है। Omo hwno denting. Denting hwnkhe rito dagwi khwtwng ma tongo. Hwnkhe rito hwnkhe dagwi khwtwng naharmano hwno denting. ইয়াতে ড্ৰাফটিং কৰিব লাগে, বেণ্ডিং কৰি দিলোঁ। ইয়াতে দিয়া আছে। Amni rakhe dise to. The Hi guys, tini ang chini risao mosra rapmano rabwi phunuknai, kisa nai tongbaidi. Omno khe mosra hwno, mosra rapno hwnta. Hwnkhe chwng specially Jamatia o ang nukmani to risao no mosra rapjak khe nugo, hwnkhe baksa busu khe rapya gwja. Oro kisa idea khe na ta baksa, baksa khe lekhawi na 10 khan, 10 khan khe, hwnkhe tak ang khe idea khe nanai, hwnkhe o kosom no hai khe rohor bai khe kormo no yang di tola twi khe, tola twi khe nagwi boni bagwi bo hai khe tisagwi nanai, hwnkhe boni pore khe kosom no hai haino yang beregwi twlang thang phi ta. Hwnkhe obono mosra rapmani. Kolok kolok khe nakhe aswk naithoya. Ojon ojon khe bara bara khe teisa naithok. Chwng tabuk o risano naiwi tagwi tongo. Hwnkhe o bumul no ronai, o bumul no rona ni bagwi chwng puila graph o khaina kha, graph o khaiwi tei omo 18 nal, 18ta nal tongo, haini bagwi chwng tabuk omono nal overhill hinta, nal no omo to soro bai nal hai wng tongo, tei omono khe chwng bwthaini bagwi hill. Ini nal kwlai English bai hinkhe borok heel hwn ta, over heel. Khe tabuk omono chwng oro kaisa kaisa khe khagwi mana granai. Hakhe se o bwthai sok phainai. The next. Hi guys, tini hinkhe o bwthaino takna bagwi nal sai tongo. Omo hwnkha khe over heel, over heel hwno. Hinkhe omoni pore se tei kaisa nal ma sainai bumulni bagwi ta. Hinkhe over heel hinkhe chwng omo hai khe swnamwi tongo. Omo to ekta paikha. Tei hinkhe yang tei no omono hai khe mano kho. Kusu kosto, kosto se. Aram ya. Jesa phano kosto hinkhe omo khe khasoi ma rwnai. Omo khasonai, jotono, omo joto soman ma wngnai. The next. Hi guys, tini hai hai chwng over heel khai tongo. Obo hinkhe over heel, boni pore khe ring, ring swnamwi tongo. O bwthaino takna bagwi, o hai khe graph ni chwng ring, ring swnamwi tongo. Khe tabuk omo khe three down, two up, hinkhe seven, hinkhe down, seven down, two up, o hai khe cord bai heels ni. To sikha harness cord bai ma khai, omo khe harness cord. এটা কিছু তো আগে, আগে এক লেভেল দাও, তোমরা, তোমরা বলো, ইতিহাস না, hinkhe tini khaibai kheno painai, chini bwthai saimani painai ha. The next. Hey guys, tini belai khe ang tongthokjak, tamkhe ani mission success wngkha. Ani mission hinkhe o tat handloom o, omo hai khe taknani, omo hai khe risa taknani, khe tabuk jotono omo hai bo paikha, omo hai paikha. Omo hai tabuk ang tagwi tongo, yellow, green, white khlai tagwi tongo. Hinkhe boni omoni bwthaini ring hinkhe yang digi. Khe tabuk omoni bwthaini ring hinkhe omo, omo hai kha. Chini mission success wngkha je handloom o tat o risa bwthai bumul tagwi khai phunukna hwnmani chwng success wngkha. Tamkhe aige nugo je handloom o khe bumul tak maya hwnwi ta. Hinkhe tak khe tak makha nainai. Chwng kwplai wngkha. Chini mission kamyab wngkha.